Анцәа рҭыԥ ҳәа зыӡбахә наҩхьоу, амшын еҵәа зҿыкәыршоу, Аԥсынтәыла аԥсуа иџьынџьуп, имра аброуп иахьықәлашо. Иҟалап имаҷҩызар арҭ ацәаҳәақәа змаҳац. Аԥсны жәлар рпоет, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, академик Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аԥсуа литература аҿиараҿы хәы змаӡам алагала ҟазҵаз. Иара дыруаӡәкуп аԥсуа сахьаркыратә литература иажәеинраалоу ароман ажанр алазгалаз. Ареспубликаҿы ҳазҭоу ашықәс рылаҳәоуп Баграт Шьынқәба ишықәсны. Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ аҟны аиҳабыратә классқәа рыбжьара имҩаԥган Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба ирҿиара иазкыз аицлабра. Аиндаҭлара шьақәгылан аетапқәа фба рыла. Актәи аетап аԥсшәа аҳәара иазкын, акомандақәа ирыдын ргәыԥ ахьӡ аӡыргара, иара убас аҭӡы-қьаад ахцәажәара. Иааркьаҿны ашкол хәыҷқәа азааҭгылеит ашәҟәыҩҩы иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи. Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Елена Кәачахиаԥҳа илҳәеит, аԥхьаҟагьы ргәы ишҭоу Баграт Шьынқәба ирҿиара иадҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара. Ҳаԥхьаҟагьы аплан шьақәыргыланы иҳамоуп, еиуеиԥшым аусқәа мҩаԥаагаран ҳауп. Ари абжьаратәи аклассқәа ракәын, аиҳабыратә классқәа, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа уажә март азы асахьаркыратә аԥхьара мҩаԥаагоит, иара убас ҳҽазыҟаҳҵоит алитературатә музыкатә композициа. Ҳҽалаҳархәуеит излаҳалшо ала. Аконкурс аҩбатәи ахәҭа аҟны алахәылацәа ҵас ирыман асахьаркыратә литература аҟынтәи иаагоу аҳәоуқәа морфологиала реилыргара. Акомандақәа рыдҵаа рынагӡашьа аахәыршьон аӡбаҩцәа. Акоманда «Афырҭын». Аицлабра аетапқәак рҟны акомандақәа рлахәылацәа Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит иашәақәа. Шьышьнани, Шьышьнани, уцәа сарԥыс уанани, рыҩны уҟан уаби уани, амшын еиқәа уамами. Аиндаҭлара аҵыхәтәаны ажәа рыман аӡбаҩцәа. Дара акомандақәа ибзианы рхы шаадырԥшыз азгәарҭеит. Иара убас иҭабуп ҳәа рарҳәеит аҵара ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа. Аконкурс иалахәыз аклассқәа рыҩбагьы, абыжьбатәи, аабатәи акласс аҵаҩцәа, даара гәык-ԥсыкала аҽазыҟаҵара мҩаԥыргеит. Иаҳдырбеит урҭ ирдыруа Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩымҭақәа, ҟазара рыла иахьынӡарылшоз ирыԥхьеит. Аицлабра ахыркәшамҭаз уи иалахәыз акомандақәа иранашьан аҳаҭыртә бӷьыцқәа. Асмаҭ Шакаиа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.